Balik lagi di channel YouTube Dinamit Bridge Surabaya, bosku. Hari ini kita kedatangan Toyota Fortuner mau ganti ban. Untuk ban lamanya menggunakan Bridgestone Dweller AT dengan ukuran 265/70 ring 16. Ini akan kita ganti ke ban baru ya, bos. Nah, bosku mau tahu untuk bannya menggunakan ban merek apa dan tipe apa, langsung simak videonya sampai habis ya, bosku. Check it out.